Las fallas de San José en Valencia han significado, como todos los años, un bello espectáculo al que se asocian los brillantes desfiles, donde lucen los trajes regionales de las falleras, escoltadas por el alegre son de las bandas de música. En las calles y plazas de Valencia se exhiben estos monumentos de arte y de ingenio popular, destinados a ser consumidos por el fuego, y en los cuales, como es sabido, la sátira levantina glosa los temas de actualidad con sus interpretaciones plásticas, en las que se pone a prueba también el sentido estético que preside la construcción de las mismas. Pintores, escultores y escenógrafos compiten y rivalizan en este torneo, impulsados por un noble afán de superación. He aquí el ninot indultado, un joven dando de comer a una paloma. Salvado de las llamas, pasará a ocupar su puesto en el museo. La falla de la calle de las Barcas es de Vicente Pallardo y obtuvo el primer premio en la sección primera. En ella se ironiza acerca de la competencia del cine y del teatro. La falla de la Plaza del Mercado es original del artista Regino Mas y obtuvo el primer premio de la sección especial y el honorífico de todas las categorías. En esta parodia se glosaban los proyectos no realizados a los que se enterraba en un panteón humorístico. La falla del Foc, fuera de concurso, estuvo hecha con arreglo al proyecto de Salvador Dalí y representaba una interpretación superrealista de una corrida de toros, según la propia y personal visión del artista, con el tema del helicóptero, de la fiera y de la mariposa.